Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs wa amohelehile hape sabateng sena sa Morena Modimo sabateng se halalelang. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke nna ya tlang ho tsamaisetsa tshebeletso ya letsatsi lena. Tsatsing lena le a bona ke na le moholo wa ka e leng yena a tlo re robela bohobe ba letsatsi lena ke Ntate Mlotshwa. Ntate Mlotshwa le a mo tseba, he's a regular. Ehlile e sale ke hae lapeng ho yena mona o dula a re ngwathela bohobe jwalo. Moholo a ko ba dumedise babohi ba hao. Ke a le dumedisa babohi le balatedi ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs on Facebook and on YouTube. Ke re Morena wa rona Jesu Kriste le mohau wa hae o be hodima lona ka dinako tsohle. Amen. Amen, amen. Mme jwalo ka mehla he mohi e motle re ke o meme hore ka nako ena o ko nke metsotso e mmedi e meraro o hopole he ho etsa share link ya video ene o e shebeletseng, whether o shebelletse ka YouTube kapa o shebelletse ka Facebook, hopola he hore o arolelana le metswalle ya hao le bana beno le batswadi ba hao le bana ba hao hore ba hopole hore program yane kapa lenaneo lane le monate le tlo bua ka ditaba tsa Modimo le se le qadile. Sehloho sa hona sa tsatsing lena seo moholo a tlang ho tsepama ho sona ke se re Monna a banna. Haholo re bua ka maikutlo kapo bophelo bo botle bo amanang le bontate. Mme moholo o tla tsepama hona mono ka sehloho sena se reng Monna wa Tumelo. O tlo hopole hape mohi hore haeba ona le dipotso, haeba ona le ditlatsetso kapo haeba ona le dikopo tsa thapelo tse bang ka ba le tsona ha thuto ena ntse e tswela pele, o tlo boso o di type ha o di ngola mono mo le qepheng leo leng ho lona kapa platformong eo leng ho yona. Jwale ke re boleleng babeke re tlabe se re di arabela ka moo ho hlokahalang teng. Ka nako ena mohi e motle re ye ho monga mosebetsi ona Morena Modimo and invite him hore a tle a tlo nka taolo ya mosebetsi ona a re etelle pele ha re inamiseng dihloho thapelong ha re mema monga mosebetsi. Ntate ya halelang, ntate ya hae lehodimo, ntate wa Morena le Moleki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana bohle re iname ka pele ho wena hoseng hona wa Sabata. Jehova re tlile ho tlatlanwa le ho tlatlakga matla ho wena ntate ya matla ohle, ke hobane ha ho ye mong eo re mo tshepang, eo mong hape eo re mo tsebang ya ka re fang bohobe ba bophelo ha e se wena. Jehova re fepe ka molomo wa mora wa hao ke enwa Ntate Mlotshwa, so no mo sebedise makgetlo le makgetlo. Ho kopa Jehova o tswele pele o mo nyenyeletse molaetsa o wena o sontso o lokiseditse ho rona bohle re tle re utlwe o tlo re hae hore qeteno ya letsatsi re tle re re ke nnete ho bile molemo hore be re la nka nako ena ya ho tlatla ba le wena, ya ho tlatla ithuta ho wena, ya ho tlatla nka matla ho wena Jehova. Re o mametse ka nako ena, re thuse dipelo, dikelello le mmele ya rona itukisetse ho amohela molaetsa ona o tlo re fa ona hoseng hona. Ka Jesu Kriste Morena le Moleki wa rona ra rapela. Amen. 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 Ha ke se ke entse tjena Ntate Mlotshwa, ke kopa hore ke o siye le babamedi jwale o ko mathe ka moo Morena Modimo a o nyenyeleditseng ka teng letsatsing lena, mme ke re ho wena Morena Modimo a dule a ntse a o hlonolofaditse. Amen. Ke a leboha my brother. Momamedi le molatedi wa lenaneo la Sesotho Sermons and Program hoseng ha letsatsi la phomolo e ntle ya Morena wa rona Jehova. Ke a o dumedisa, ke fetisetsa mofuthu le dumediso ka lehaeng la hao
ka koloing ya hao, ka ntlong eo leng ho yona, sebakeng se seng le se seng seo o fumanang kgaso ena o le ho sona. Mohau wa Modimo o atetseng batho bohle o ke o finyelle le ho wena. Ke tlo bua ka sehloho se itshetlehileng paleng eo re e fumanang bukeng ya Mateo, kgaoho ke ya 8, temana ke ya 5 ho ya 13. Ke tlo bua ka monna wa Tumelo ya fumanang karolong ena ya Bebele. Bebele ke buka e tshepehileng, ke letlotlo le sitwang ho lekangwa nakong eo re phelang ho yona. Ke buka e re tshwaretseng dithuto tse kgothatsang, tse layang, tse kgalemang, tse matlafatsang le ho natlafatsa, tse re tlatsang ka tshepo moo re seng re sena tshepo teng. Lebaka e le hore motho wa Modimo a tle a felle mesebetsing yohle e molemo. Mme ka ena, lebitso la Modimo wa hae le tle le bokwe le roriswe. Buka ya Mateo kgaolo ya 8 e re tshwaretse pale e buang ka monna. Ha o ka wa hlokomela ha o le molatedi wa lenaneo lena, dibekeng tse ngata jwale tse seng di fetile, ho tsepamisitswe maikutlo ditabeng tsa bontate le maphelo a banna a amanang le bontate ka kotloloho. Mme letsatsing la kajeno re tlo bua ka monna eo e kileng ya eba monna jwalo ka banna ba phelang lefatsheng lena nakong yona ena eo re phelang ho yona. Ha ke batle ho lekanya hore bamamedi ba thuto ena letsatsing la kajeno ke bamamedi fela ba bontate. Ke batla ho dumela hore le ba bomme ba teng, mohlomong bahlankana le barwetsana ha mmoho le bana. Mme ka mohau wa Modimo a tle a lefe ho latela ditaba tsena, mme mong le mong wa lona a tle a fumane di amana le yena, le ha di itshetlehile kapa di tsepamisitse maikutlo ho bontate hakalo. Hobane lentswe la Modimo le ngotswe ka banna kapa le ngotswe ka basadi, le bua le nna le wena tlhokong e nngwe le enngwe ya rona le maemong a mang le a mang a rona. Buka ya Mateo chapter 8 verses 5 to 13 e na le pale e buang ka monna ya bitswang a centurion, e leng molaodi wa lekgotla la Roma, eo Bebele e mo tlisang ka pele ho nna le wena hoseng hona ka lebaka la ntho e le nngwe, e leng tumelo ya hae. Pele ke bala ditaba tsena, ke re bophelo ba motho lefatsheng lena e le monna e le mosadi ha bona letho ruri le molemo le ka tswelang le setjhaba sa jwale, le moloko wa jwale, le batho ba sebaka sa heno molemo, ha e se tumelo eo bophelo bo jwalo bo ka fumanwang bo ena le yona. Monna kapa mosadi ya kekeng a ba le tumelo e tshwanang kapa e lekanang kapa e ka bapiswang le ya monna eno e re tlo bala ka ena, monna ya jwalo a ka nna fumana a sa susumetsa batho ka letho, a sa susumetsa bophelo ka letho, a sa etsa phetoho ya letho bophelong. Hobane Bebele re kgodisa hore re na le boleng fela haeba re dumetse ho Modimo ka tsela ena eo monna eno a dumetseng ka yona. Ha ele hantle, text eo re tlong ho e bala ke qholotso
ya tumelo. Bebele eo ke e balang ke a leleme la Setaung, ke bile hole moo ke leng teng, ke hojana le bebele ya Sesotho. Empa bebele ena ya leleme la Setaung ho tloha temaneng ya bohlano mono, ke tla etsa bonnete ba hore ke toloka lentswe ka lentswe leo ke tlang ho le bala. And when Jesus was entered into Capernaum, there came unto him a centurion beseeching him. Jesu ha kene Capernaumeng, ha kena molaodi wa lekgotla, mme a tla a mo kopa, a re ho yena, morena, my servant lies at home sick of the palsy, grievously tormented. A re ho yena, morena, mohlanka wa ka o robetse hae a kula hampempe. And Jesus saith unto him, I will come and heal him. Jesu a re ho yena, ke tla tla mme ke mo fodise. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but speak the word only. Empa molaodi wa lekgotla a re ho morena, morena, ha ke na tokelo ya hore wena o kene ka hare ho ntlo ya ka tlase ho marulelo a yona. Empa bua lentswe fela, mme mohlanka wa ka o tla fola. Hobane le nna ke le tjena, ke monna ya matleng, ya pusong, ya nang le masole ka tlasa ka, mme ke re ho enwa eya ai, ke re ho yane eya ai, ke re ho yane tlo a tle, ke re ho yane etsa hona a ho etse. Itse ha Jesu a utlwa ho ke temana leshome, ya ba wa tsota, a re ho bona ba mo latelang, ka nnete ha ke so fumane tumelo e kana ka ena le ha e le fela Israeleng. And I say unto you that many shall come from the east and the west, mme ke re ho lona ba bangata ba tla tla ho tswa botjhabela le ho tswa bophirima, and shall sit down with Abraham and Isaac and Jacob in the kingdom of heaven. Mme ba tla dula le Abraham le Isaac le Jacob mmusong wa mahodimo. But the children of the kingdom shall be cast out into outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Empa bana ba mmuso ba tla lahlelwa ka ntle lefifi le tsholetsho, moo ho tla bang teng dillo le ditsikitlano tsa meno. Verse 13 e re, and Jesus said unto the centurion, Go thy way, and as thou hast believed, so be it done unto thee. And his servant was healed in the self same hour. Mme Jesu a re ho molaodi wa lekgotla, ikele, mme jwalo ka ha o dumetse, ho etsahale ho wena, o tle o ho etsetswe. Mme ya ba mohlanka wa hae o fola ka yona nako yona eo. Luka o bua ditaba tse tshwanang, kapa o ngola ditaba tse tshwanang kgaolong ya bosupa temaneng ya pele ho ya 17, o tla di fumana ditaba tse tshwanang le tsona tsena bukeng eo ya Luka. Monna enwa eo bebele e mo hlalosang e le molaodi wa lekgotla, ke monna ya ileng a atamela Jesu ka ditaba tsa ntlo ya hae. Ke monna yeo ile a re ha fumana bothata ka tlung ya hae, ya ba wa atamela Jesu. Mohlomong nna le wena re na le thuto tabeng ena. Monna ya phelang selemong sa 2023 naheng ya Lesotho le naheng ya Afrika Borwa le dinaheng tsohle moo kgaso ena e fihlang ho tsona, a ka atamela Jesu ka ditaba tsa ntlo ya hae. Ho a thahasellisa ho fumana hore monna enwa eo re buang ka ena e ne e se Moisraele. Ho a thahasellisa ho fumana hore monna enwa eo re buang ka ena e ne le monna ya neng a hlaha Roma, a holetse bohedeneng, a fumane thuto ya bohedene, a potapotilwe ke tshusumetso le kgahlamelo ya bohedene,
Re bua ka monna ya ileng a ithuta dikolong tsa bahedeni. Re bua ka monna ya ileng a kena military training kapa kwetlisong ya bosole, mme a potapotwa ke dithuto le kwetliso e hole le tsa semoya. Re bua ka monna ya neng a ena le matla a bonna, matla a dipotongwane, matla le a kelello. Monna ya neng a na le resilience kapa ho emellana le mathata, e seng fela ho mamella ka mmele empa le ho mamella ka kelello. Military training ke thuto kapa ke kwetliso e etsang hore monna a emellane le mathata a maholo. Mme monna enwa e ne e se fela lesole, e ne e le molaodi wa masole. O ka utlwisisa hore haeba o monna ya nang le dipotongwane nakong eo re phelang ho yona, re bua ka monna ya neng a ena le dipotongwane tse fetang tsa hao. Re bua ka monna ya neng a na le di-tactics kapa mekgwa ya ntwa le di-techniques tse fapaneng tsa dintwa tse fapaneng. O ne a sa kwetliswa fela ha kwetlisetswa ho lwana, o ne a kwetliseditswe le ho laola mabotho a lwanang. Re bua ka monna ya neng a ena le matla ka ho yena, empa monna enwa itse ha kopana le ditaba tsa bophelo ba hae ka lelapeng la hae, ya ba o balehela ho Jesu. O ne a na le monyetla wa hore jwalo ka Bajude bao a neng a phela hara bona, bao Kreste a neng a rometswe ho bona, ba mpa ba sa mo amohela, ba mo kgesitse. O ne a na le monyetla wa ho mo kgesa, empa mangolo a halelang a re senolela hore lesedi le hlolehileng, le hannweng ke Bajude, le hannweng ke bakgethwa, le hannweng ke ba ratilweng ke Modimo, bao temana yane e tlase e buang ka bona ha e re but the children of the kingdom, e re bana ba mmuso ba tla lahlelwa ka ntle. Bebele e bua ka bona mono, e re lesedi le hannweng ke bano ba bitswang bana ba mmuso le ile la tjhabela ka mahlasedi a lona monna wa Moroma, monna wa mohedeni. Ya ba wa amohela ka lebaka la mahau a Modimo, a amohela se hannweng ke bana ba mmuso. Mme hobane a ile a bona Kreste, a bona Jesu mora Davida jwalo ka Mesia, mopholosi ya tlotsitsweng, ya ba o nka ditaba tsa lelapa la hae, o di mathisetsa ho Jesu. Lefatshe leo re phelang ho lona le hloka banna, ho sa tsotellehe boholo ba dipotomane tsa bona, ho sa tsotellehe matla ao ba nang le ona a moruo kapa a tshusumetso setjhabeng, kapa a taolo ho tsa kgwebo kapa ho tsa community, ho sa tsotellehe tshusumetso le matla ao ba nang le tsona, ba nke ditaba tsa malapa a bona ba di mathisetse ho Jesu. Na ditaba tsa hao o di isa ho Jesu na? Na o mmona jwalo ka ha monna enwa wa the centurion a ile a mmona? Na o mmona e se fela motlotsi wa Modimo, empa e le monna ya ka addressang ditaba tsa lelapa la hao? Monna enwa ya ba o mathela ho Jesu. Ho na le ntho ya bohlokwa eo ke e hlokomelang ha fihla ho Jesu. O etsa ntho e bitsang mediation. O tla alla ho Jesu, a tlisa kopo, empa kopo ena ha se kopo ya hae personally, ke kopo ya motho ya ka tlasa hae. Ke kopo e tlo tswela molemo directly, e tlo tswela molemo motho ya tlasa puso ya hae. O tla ka sebopeho sa bobuelli, o buella mohlanka wa hae. O re morena thusa, ha re thusa nna, o re thusa eo ke mo okametseng. O re morena thusa,
ha re thusa nama yaka o re thusa nama ya motho ya ka tlung yaka. Monna wa Tumelo selemong sa 2023 ke monna yeo ditlhoko tsa hae a ka di isang ho Jesu, empa ka hodimo ho mono a nke ditlhoko tsa ba ka tlase ho yena a di mathisetse ho Jesu. Lefatshe leo re phelang ho lona, kereke le setjhaba di hloka banna ba holla ho Jesu, ba lla ho Jesu, ba sa le hakalo-kalo ka ditlhoko tsa bona, empa ba fumana ditlhoko tsa bona ditlhokong tsa batho ba ka tlase ho matla a bona. Malapa a rona a hloka bontate ba ka nkang ditlhoko tsa the members of our families, ya ba re ya ho tsona ka Jesu Kriste. Ho Jesu Kriste, na wa mo rapella ya kulang ka tlung ya hao? Na wa mo rapella ya hlokang bohlale ka tlung ya hao? Na wa mo rapella eo bophelo ba hae bo sa tsamaeng hantle ka tlung ya hao? Na wa mo rapella eo bophelo ba hae bo bonahalang bo sokola ka tlasa matla a hao? Jwalo ka monna wa Tumelo wa Mateo 18, bontate re ka mathela ho Jesu ka ditlhoko tse unselfish, ka ditlhoko tsa baratuwa ba rona. Jwalo ka monna wa the centurion re ka mathela ho Jesu, e seng hakalo-kalo ka ditlhoko tsa rona, empa ka ditlhoko tsa baratuwa ba rona. Kgotso e teng e fumanwang thapelong e etsetswang motho e mong e sa etsetswe wena. Tshepo e teng, kgotso e teng thapelong e etswang e sa etsetswe wena, e etsetswa motho e mong ya pela hao. There is great fulfillment, ho na le kgotsofalo e tlelang moya wa ya llang ho Modimo a sa le ka ditlhoko tsa hae. Ba badileng ba tseba le ho hlalosa taba ena ho mpheta, hore ha e le hantle ho theola stress, ho theola kgatello ya maikutlo, ho tsitsilela welfare kapa bophelo bo botle ba motho e mong, ho ama ho jara ditlhoko tsa batho ba leng pela hao, ho tswela molemo ka tsela e nepahetseng, ho ama ka tsela e ntle, ho tsitsilela, ho labalabela le ho nyorelwa botle ba batho ba leng pela hao. Monna enwa o ya ho Kriste ka sebopeho sa moelli, o re morena, mohlanka wa ka wa kula, o re mohlanka wa ka, lentswe lena mohlanka ha e le hantle le toloka lekgoba, le toloka a bond servant. Paulos ha bua a ngolla dikereke tse fapaneng, a ngolla bo kereke ya Baroma, ha o bala dikgaolo tse qalang tsa mangolo a hae, o itlhalosa a itoloka, a iketsa introduce mangolong a hae, a re Paul, a servant of Jesus Christ, o re ke mohlanka wa Jesu Kriste. Lentswe leno ha o le sheba ha e le hantle le hlalosa lekgoba kapa a bond servant, mohlanka ya sitwang le hore a ka itokolla, mohlanka ya sa patalweng, mohlanka ya sa lokelweng ke patala, a bond servant, ke lekgoba. Monna enwa o tla ho Kriste ka lekgoba la hae. Lekgoba e ne e le ntho e rekiswang, e rekwang. Makgoba a ne a fumaneha mmarakeng. O ne o ya mmarakeng o reka lekgoba, o ne o ya mmarakeng o rekisa lekgoba. Monna enwa o tla ho Kriste ka ntho eo a ka tswang a e replace-itse hosane, ka motho ya bohlokwa ba hae bo lekanang le tjhelete eo a rekilweng ka yona, ka motho ya ka fumanwang kapa rekiswa ka moo o ka thabelang ho etsa ka teng. Empa ho tleng ha hae ha the centurion ho Kriste, re fumana hore the centurion e ne le monna ya boulelang dikamano, e ne le monna ya seng ready
ho enda di-relations tseo a nang le tsona. Lefatshe leo re phelang ho lona le hloka banna ba tjena ba boulellang dikamano, banna ba kekeng ba e tlohela hona jwale ya qhalana nthwena, ba tla tswa ba ahile nngwe hosane. Banna ba kekeng ba e qhala sopo hona jwale hobane a tseba hore hosane a ka nna tswa phehile nngwe. Monna ya kekeng a lahla mosadi hona jwale hobane a tseba hore ba bangata ba mo batlang hosane a ka nna tswa a fumane e mong. Monna a kekeng a lahla bana hona jwale hobane hosane a ka nna tswa a entse ba bang. Monna ya kekeng a kgaola dikamano tsa hae le kereke hona jwale hobane hosane a ka nna ya ho e nngwe. Monna a kekeng a lahla lethepa hona jwale hobane hosane a ka tswa a rekile nngwe. Monna enwa e ne le monna ya boulellang dikamano tsa hae. Ho yena it did not really matter hore na ka e fumana ha bobebe ha kae, empa o na etsa cherish, a boulella sena seo a nang le sona kajeno. Ha re ke lekgoba nka nna ka ya reka le leng hosane ha lena le ka la tsoa le shwele, empa o ya ho Kreste Allah o re morena mohlanka wa ka o kula hampe, o makgatheng a lefu, ke kopa o mo fodise. Kreste o re ho yena ke tla tla ke mo fodise, ke tla tla ke mo fodise. Thuto e nngwe o ka nna wa ithuta yona ho monna enwa molaodi wa lekgolo ke hore he admitted to his helplessness. Le ha e ne le monna ya matla hakalo, o ne a tseba hore matla a hae ha se matla ohle. Though mighty a man can be, a man can never be almighty. Le ha monna a ka ba le matla, a ke ke a ba le matla ohle. O le monna o na le matla, seng fela potongwane, mohlomong le a moruo, mohlomong le a tshusumetso, mohlomong le a puso ya lelapa la hao, mohlomong le a puso ya company ya hao, mohlomong le a puso ya setjhaba seo phelang ho sona se ka tlasa hao. Account ena e bua le monna e mong le e mong matleng a mang le a mang ao a leng hona, le motlotlehi ka sebele, le tonakgolo ya mmuso wa motlotlehi ka sebele. Monna e mong le e mong ya nang le matla, o na le matla a fellang moo Modimo a beetseng moedi teng. Ha se monna e mong le e mong ya nang le matla ya ka bang le matla a sa feleng. Monna o mong eo Bebele mo hlalosang a ena le matla ohle. He is called the Almighty God. Ke yena fela monna ya nang le matla ohle. Ha e le nna le wena ho sa tsotelle boholo ba matla a rona a fella. Mme bonna ba nnete ke ho tseba moo matla a hao a fellang teng. Maybe moo a fellang teng o etsa admit to helplessness. O tseba ho mema matla a ka hodimo ho matla ao o nang le yona. Molaodi enwa wa lekgolo o na le matla. O re ke bitsa enwa tle ke romeyane ae, empa ya tseba moo matla a hae a fellang teng. Ho fola ho mohlanka wa hae ho ne ho sa hloke matla a molaodi wa lebotho. Ho fola ho mohlanka wa hae ho ne ho sa hloke matla a mmusi wa Roma. Ho fola ha mohlanka wa hae ho ne ho hloka matla a mopholosi e leng Jesu Kriste. Mme monna enwa itse ha fihla mono fela ya ba o tseba hore ha ke fihla mona ke tshwanela ho mathela ho mopholosi. Ya ba o ya ho mopholosi, o re mopholosi pholosa mohlanka wa ka. Bonna ke ho tseba
mo matla a hao a fellang teng. Bontate, re hloka ho tseba mo matla a rona a fellang teng. E mong le e mong ya nang le matla o hloka ho tseba moedi wa matla a hae, mme ha a fihla matleng, moeding wa matla a hae a phahamise mahlo a hae, a phahamisetse dithabeng. Mopasaleme kgaolo ya 121 temana ya pele ho ya ho ya bobedi o re ke leletsa mahlo a ka dithabeng. O re thuso ya ka e tla tswa kae? O re thuso ya ka e tla tswa ho Jehova ya entseng mahodimo le mafatshe. Le monna ya matla o na le thuso, o hloka thuso e tswang ho Jehova. Mme bonna ba sebele ke ho tseba moo o hlokang thuso e tswang ho Jehova teng. Bonna ba sebele ke ho tseba moo matla a hao a fellang teng, mme o mathele moo thuso ya hao e tla tswang teng. Luka kgaolo ya 4 temana ya 18 le ho isa temaneng ya 19, Kriste o bua mantswe ana ha se a thoma mosebetsi wa hae lefatsheng. Or the Spirit of the Lord is upon me, or moya wa Modimo o hodimaka, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. Or hobane o nkgethile hore ke ise ditaba tse molemo ho bafumanehi, mme o mpeile hore ke tlise phodiso ho ba dipelo di robehileng. Ore o mpeile hore o nkgethile hore ke tle ke rute pholoho ho makgoba, tokollo ho ba leng ditlamong, and recovery of sight to the blind, le ho pheta ba bone ba leng difofu, and to set at liberty them that are bruised, le ho lokolla ba opelwang ba maqebeng, to preach the acceptable year of the Lord. Monenwa o ile a tseba ha itjheba a bona mohlanka wa hae, mme re ha itjheba a ipona a sena matla, a ipona a sena tokelo, a ipona matla a hae a keke a mo thusa. Ha ka ba inehela at the feet of his sorrows and at the feet of his troubles. Ha ka ba inehela ya ba hore ha ke na tokelo. O ile a tseba hore ho teng ya tlotsitsweng. Oh yes. Ho teng ya tlotsitsweng ke Modimo. Ntswarele temane ena ha e re, the Spirit of the Lord is upon me, for he hath anointed me. Ore o ntlotsitse, ore o nkgethile. Lentswe lena Messiah kapa Mashiach le bolela the anointed, lena leo bakgreki ba le tolokang e le the Christ. Le bolela the anointed. Monena o ile a tseba hore there is the anointed of the Lord. Ho na le motlotsuwa wa Modimo, eo Modimo a mo tloseditseng ba fokolang ba tshwanang le nna, eo Modimo a mo tloseditseng ba maqebeng ba tshwanang le nna, eo Modimo a mo tloseditseng ba ditlamong ba tshwanang le nna, eo Modimo a mo tloseditseng ba sefofu ba tshwanang le nna, eo Modimo a mo tloseditseng ba hlokang tokollo ba ditlamong ba tshwanang le nna. Ya ba o mathela ho Kriste, the anointed of the Lord. Re na le mathata ka malapeng a rona. Ka nako e nngwe we stand and find ourselves helpless. Re ikutlwe re sena matla. Ha re sheba godimo tse malapeng a rona, tse e leng mathata a malapa a rona, tseo e leng mathata a maphelo a rona, tseo e leng mathata a di-career tsa rona, tseo e leng mathata a mesebetsi ya rona, tseo e leng mathata a di-company tseo re di ranang. Ka nako nngwe re ha re itjheba re iphumane re sena matla. There is the anointed of the Lord. Ho sa tsotellehe hore na o matla ha kae, ho na le mathata ao o kekeng wa ba wa phahamisa, a tshwanang le ho kula ho mohlanka wa molaodi wa lekgolo. Mme hopola ka nako e ngwaneso, the anointed of the Lord, o mathele ho yena hore o tle o fumane ho yena tokollo.
Hebrews 4 verse 16 e re, let us therefore come boldly unto the throne of grace. Ha re tleng ke hona ka sebete ka pele ho throne ya mohau, re tle re fumane mohau le mohau wa Modimo ho re fa thuso nakong eo thuso re hloka nakong ya bohloki ba rona. Monna enwa ke monna ya ileng a tseba ho kopa thuso. Na o monna ya tsebang ho kopa thuso? Bothata ba bontate ke ho se tsebe ho kopa thuso, ke ho se tsebe ho etsa admit to their helplessness. Taba ena e bontshitse e baka mafu a mangata ao a fumanehang a sa hlokehe. Mina thoko hore, oh what peace we often forfeit. Ore, oh what needless pain we bear. Ka ho sa ise dikopo tsa rona ho Modimo. Ha re hloka thuso, re hloka ho mathela ho kopa thuso. Ha se bofokodi ho kopa thuso, ke bofokodi ho dula o sa kope thuso moo o hlokang thuso teng. Thuso e nngwe o ka e hloka ho bana beno, thuso e nngwe o ka e hloka ho molekane wa hao, thuso e nngwe o ka e hloka le ho ngwana wa hao. Monna wa sebele le monna ya tlang ho etsa endure, ya tlang ho mamella maimeng ao a leng ho ona, ke monna ya tlang ho tseba ho kopa thuso moo a hlokang thuso. Ngwaneso, kopa thuso ha o hloka thuso. Betefala ho kopa thuso moo o hlokang thuso teng. Mme thuso e kgolo eo ka e fumanang ke o e fumanang ho Modimo. Let us therefore come boldly. O ra re tleng ka hona ka sebete ka pele ho throne ya mohau wa Modimo. Re tle re fumane mosa le mohau wa Modimo ka nako eo re hlokang thuso. Monna enwa wa the centurion was a man of great humility. Ebile monna wa boikokobetso bo tshabehang. Kreste o re ho yena, ke a tla, ke tla mo pholosa, ke tla mo fodisa. O re tjhe morena, I am not worthy. Ke temane ya borobedi kgaohong eo re e badileng ya borobedi ho Mateo 8:8 re fumana moo re morena, I am not worthy. O re morena ha ke na tokelo. Ke monna yo e leng molaodi, ke monna ya matleng, ke monna ya tshusumetsong, ke monna, a man of great influence, ke monna ya nang le tshusumetso e kgolo, empa ke monna hape ya ikokobeditseng. Hangata we confuse the two. Hangata ha re ba le matla, hangata ha re ba le charisma, hangata ha re ba le tshusumetso, hangata ha maphelo a rona a mangata re lahlelwa ke elementi ya boikokobetso. Monna ena o re morena, I am not worthy. O re morena ha ke na tokelo. Morena ha ke na tetla ya hore o ka kena ka hare fela le ka hare ho marulelo a ntlo ya ka kapa ho hata mabaleng a ka. O re bua lentswe fela morena. O re morena ha ke na tokelo. Ke ba bakae banna ba tsebang hore ha ba na tokelo? Ha o bala lentswe la Modimo le ho kgodisa hore ka nnete re fela re sena tokelo. Monna e mong le e mong ha ana tokelo. Monna o mong ya nang le tokelo ya ho ema ka pele ho Modimo ke Jesu Kriste mora wa hae, hobane Bebele e re bophelo ba hae bo ile ba phetlwa ya ba bo fumanwa bo sena siqi, bo sena le haele le thiba le sekodi le haele bobe. Ha ele nna le wena ngwaneso ha re na tokelo. Ke bonna ho tseba hore ha ona tokelo. Ke monna ho tseba hore I am not worthy, Lord. Le ha ke tla ke kopa thuso hakalo, I am not worthy. Ha ke na tokelo morena. Le haeba thuso eo ke kopang ke wa nketsetsa yona ntate, ha ke na tokelo. Morena hore ke a tla tlung ya hao, hore ntate ha ke na tokelo.
a re ithuteng bo ntate hore ha rena tokelo. We should not feel so readily that we are deserving of every earthly advantage eo mohlomong re ka utlwang eka ya re tshwanela. You're not worthy. Le matlotla o nang le ona ha o tshwanela. Le maruo o nang le ona ha o tshwanela. Le mosadi o nang le yena ha o tshwanela. Le bana ba o nang le bona ha ba o tshwanela. O di fuwe fela tsohle ke mohau wa Modimo. Ho monna wa nnete tsohle ke mohau. This will determine how we handle dintho tseo re di filweng e seo bane re lokelwa ke tsona empa re di filwe ka mohau. Morena ha kena tokelo, ha kena tokelo. Empa o bua mantswe yana ha a tswela pele o re bua lentswe fela mohlanka wa ka o tla fola. O re bua lentswe fela mohlanka wa ka o tla fola. Tumelo, tumelo e kakang. Bua lentswe fela mohlanka wa ka o tla fola. Ke ba bakae ba dumelang lentsweng la Modimo? It takes a man hore without the visual representation ya Modimo motho a ka dumela ho Modimo. It takes a man ho nka monna wa sebele ho dumela ho Modimo o sa mmone. Ho nka monna wa sebele ho dumela ho se sa bonweng. Malapa a rona a hloka banna ba dumelang le ha ba sa bone. Malapa a rona a hloka banna ba dumelang le ha o sena letho le kgodisang pono. Balekane ba rona ba hloka banna ba dumelang. Lefatshe leo re phelang ho lona le hloka banna ba dumelang without any evidence of sight. Monna a dumele hore ka lentswe la Modimo fela ena e ka phetheha. Or speak the word only. Or bua lentswe fela morena. Or le nna ke a bua ke fetsa yane ke re ya kwanae ke bue ore morena ke a tseba hobane molaodi ya ka hodimo ho nna ya laolang e seng fela magolo e seng fela mabotho a lefatshe lena, but you are the captain of the hosts of Israel. O molaodi wa mabotho a Israele. Ore ke a tseba ore ha o ka wa bua lentswe fela mohlanka wa ka o tla fola. Kriste o re ho yena o re go ba mo shebileng ba mo latelang o re ha ke so bone tumelo e tshwanang le ena. O re e tshwanang le ya monna eo o re le Israeleng mona haeso ha ke so e bone. O re le Sabateng mona ha ke so e bone. O re le ka Adventist Church ha ke so e bone le kana le ena. O re monna eno wa Moroma o bontshitse tumelo e fetang eo nkileng ka e bona le Israeleng. Modimo o batla monna nako eo re phelang ho yona, monna wa tumelo, monna ya tlang ho phela. Ebile e re kgodisa le bukeng ya Habakuke hore the just shall live by faith. Ya lokileng o tla phela ka tumelo. Na wa dumela? You are acceptable to God only as you believe. Wa mohelele ho Modimo ha fela o dumela. Ho Matthew 17:20 o re hanela ka la ba tumelo fela le ha le ka lekana le peo ya mosetareta le le tla phela. Ka morao ga bontshe tumelo e kana, Jesus grants him entrance into his kingdom. Ba ba tshwanang le eno ke bona ba tla dula mmuso. Ba bangata le ba ntlo ya Israel, bana ba mmuso ba tla lahlelwa ntle ha e le monna ya enwa le ba tshwanang le ena ba tla kena ba tla fumana mmuso wa Modimo. Without faith it is impossible. Hebrews 11:16. Without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must first believe. Man le mang ya tlang ho Modimo tshwanela pele a dumele hore Modimo o tena wa dumela. Kriste o bohle ba dumelang grants entrance into the kingdom. A qeta mono hore
go thy way. Or Monna ikele. Monna ikele. Jwalo ka ha o dumela, be it done unto you. Bontate, ikele malapeng a lona, ikele setjhabeng sa lona, ikele sebetsing ya lona, ikele bathong ba lona le tshusumetso ho bona. Mme fela jwalo ka le dumela, Modimo a le etsetse. Ikele motho wa monna, lelapa la hao le tla loka according to the measure of your faith. Ikele motho wa ntate, bana ba hao ba tla loka according to the measure of your faith. Ikele rakgwebo, kgwebo ya hao e tla loka according to the measure of your faith. Ikele monna wa lelapa, tsohle tsa lelapa di lokile, even as you believe. Go thy way. Ikele ngwaneso, jwalo ka ha o dumela. Admit o hloka Modimo. Bontsha tumelo ho yena. Ha ona letho leo etsang recommend ho Modimo. Ha e se tumelo, ha e se bohloki ba hao le tumelo eo o tlang ka yona ho Modimo. Tlisa tlhoko ya hao ho Modimo ka tumelo. Mme according to the measure of that faith, it will be done unto you. Modimo le Kriste ya re tshepisitseng sena, ya ileng a etsa ka le mehlolo ena ka nako eno, o ntse a le teng le nakong ya jwale. Desire of Ages 3:19 paragraph 1 e re, to all who believe on him, he is still a living savior. O bohle ba dumelang ho yena, e ntse le mopholosi ya phelang. Jesu wa phela. Revelation 1:18 mane o re bonang ke na be ke shwele mme ke phela ka mehla le mehla. Ha be bala senyesemane mane e qala ka hore I am he that liveth. E re ke ya phelang, ya neng a shwele, mme bonang ke phela ka mehla le mehla. To all who believe on him, he is still a living savior. Waneso, ikele. And according to the measure of your faith, may it be done unto you. Modimo a hlonolofatse. Amen. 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 Re a leboha moholo wa rona Ntate Mlotshwa ka thuto e matla eno. Ke eno o tswile la le moholo, ha ke bone rona video ya hae mo lahletse kae. Ha ke tsebe haeba o tla kena hape Ntate Mlotshwa, e re ke o tlohelle ke o ntshe tjena o tlo o kgutlele hape ke bone na o ka kgutlela. Ho thwe o kene ka audio only. Okay, o kgutlile moholo wa ka, bua ke utlwa ntse o le teng, ha ke sa utlwa. Ntse ke le teng moholo, ke le teng, ke ha ntse ke le audio but I'm here. Okay, ke a utlwa moholo wa ka. Re leboha haholo ka nnete ntate ka thuto e matla eno. E re kgothatsang batho ba bontate, o so nyametse hape empa he ha hona le bothata. E kgothatsang ba bontate e re fang mohlala kapo e re hlokomedisang hore ha se le hakakang hobane o le selehe ha o le motho ha o kopa thuso. Mme batho ba bontate re tlameha re ithute hore re batle matla ho ya matla ohle, ya matla ho feta rona. Mme it does not make us any smaller. In fact, e re etsa re be ba bohlale hobane re ba bontshang re tseba hore na matla a rona a fihlela ho kae. Re kgona ho beha malapa a rona ka pele. E se ka morena Modimo a ka re thusa, mme le bao re phelang le bona e le basebetsi mmoho le bana ba rona e le balekane ba rona, ba ka dula ba ntse ba re nyanyeletsa ditaba tsena, ba re hopotsa, ba re thusa
ba re guide ba re hopotsa hore hela ke nnete o motho wa ntate fela ha o hloka thuso ha o le mathateng ha se bolehe ebile ha ile hantle ke o hlale. Re leboha ka thuto e matla ena moholo wa rona e se ka morena Modimo a ka e hodisa dikelellong tsa rona. E re ko memehe moholo wa ka le ha se re sa o bone ka mahlo fela ke utlwa ka audio e ntse le teng hore o re kwalle ka thapelo. Ke a rapela moloki le morena wa rona ya halalelang ya le lehodimo o matla a rona o setshabelo sa rona mathata le maima le tsohle tse imelang dipelo tsa rona re le batho ba bontate di tsejwa ke wena di tseba hobane o ile wa ba le hara tsona wa di jara jwalo ka ha re di jara mme morena wa bona seo re se jarang jwale selemong sena seo re leng ho sona le maphelong ana re leng ho ona. Re leboha ntate ho hopola hore re ka di lahlela ho wena hobane o tshepehile. You have surrounded us ka batho ba re tlisetsang thuso e kgolo maphelong a rona, mme re a o leboha. Mme re a o leboha hobane thuso e tswang ho wena o etsa ka letsoho la motho, hape o etsa ka letsoho le divine kapa le halalelang. O ntate re a o leboha ka ba re potapotileng bao o re thusang ka bona. Re a o leboha hape ka moya wa hao who is ever present with us ho re thusa. Ntate re fe re le batho ba bontate ho inehela ho thuswa ke batho bao o ba beileng ho re thusa, le ke wena ka letsoho la hao ditlhokong tse hlokang letsoho la hao ka sebele. Re fe ho inehela le ho kopa thuso moyeng o halalelang, hobaneng ke ha sefofu se hoa se re morata fita nkutlwele bohloko, morata fita ileng a ema, ya ba le tshwele le a ema, ya ba sefofu se bula mahlo. Ntate bula mahlo a rona, re a hoa, re a bokolla, re utlwele bohloko, re matlafatse, re matlafatse. Ha o entse jwalo, o tle o etse le malapa a rona, o tle o etse le baratuwa ba rona, o tle o etse le setjhaba sa rona, o etse le kereke ya hao, mohau wa hao re aparele bohle. Tswela pele ba rona phomolong ena, mme o re hlolofatse ka mahlolo a phomolo ya Sabata. Ka lebaka la Kreste re a o rapela. Amen. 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 Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs ha re entse tjena re fihlile pheletsong ya thuto ya tshebeletso ya rona ya motshehare ya Sabateng sena se halelang. Re tshepa hore o hlonolofetse ke mantswe ana a hore re fuweng ke Morena Modimo ka molomo wa moholo Mlotshwa Mlotshwa. E re ko lebohe he wena mohi ka nako e o iphileng yona hore o le rona tshebeletsong ya letsatsi lena, re o mema hape hore beke e tlang ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang o tlo nne o dule o ntso o na le rona. Re o lebohe le wena Ntate Mlotshwa ha o ile wa dumella hore moya o halalelang a o sebedise tsatsing lena. Jwalo ka ha o dula o ntso o etsa e se ka Morena Modimo o ka dula ntse a hlonolofatsa bosebeletsi ba hao moholo wa rona. Jwale e re ke o hopotse hape hore ha ke mong studio mona, ke na le ba mpotapotileng ka moraka, ke na le Ntate Ntate Molefi, ke na le Ntate Seiso Mokuditi, ke na le Ntate Modibele Thapa. Ke ba lebohe baholo ka tshehetso e ntse ba mphe yona ba yona ke dibeke. Le nako ena ke o ka madume ka moholo le moruti le wena momamedi le wena motshehetsi mang le mang ya bang o mametse o re shebeletse tsatsing lena. E re ke re moya o halalelang e ke a dule ntse a na le wena ho fihlela ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Morena Modimo a dula ntse o hlonolofaditse.